Ҫӗр ӗҫӗ халӑха пурнӑҫ паракан никӗс, тет вӑл. Раҫҫей аслӑ шкулӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, ветеринари ӑслӑлӑхӗн докторӗ Николай Кириллов профессор 75 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Хисеплӗ ветерана ҫавра ҫулпа саламлакансем аграри университетӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Николай Кирилловӑн ҫавра ҫулӗ ҫӗр ӗҫне хисеплесе пурӑнакан кашни чӑвашшӑн пысӑк уяв. Аграри университечӗн хӑтлӑ та пысӑк залӗнче хисеплӗ ӑсчахӑн тӗрлӗ тӑрӑхра вӑй хуракан тус-юлташӗсем, вӗренекенӗсем пухӑнчӗҫ. Вӑл йышра ял хуҫалӑх ӗҫченӗсемпе патшалӑхӑн тӗрлӗ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, наука ҫыннисем, спортра тата услам ӗҫӗнче пысӑк ҫитӗнӳ тӑвакансем. Зал тулли халӑх Николай Кирилловича тав туса 75 ҫул тултарнӑ ятпа саламларӗ. Хисеплӗ ял хуҫалӑх ӗҫченӗ Вӑрнар тӑрӑхӗнчи пӗчӗк ҫеҫ Авруй ялӗнче ҫуралнӑ. Сӑмах май, халӗ унта пӗр ҫын та юлман. Ырӑ пурнӑҫа ӗмӗтленсе вӗренме ӑнтӑлнӑ Николай та ҫитӗнсен Вӑрнарти зооветеринари техникумӗнче пӗлӳ илнӗ. Унтан Хусанти ветеринари институтӗнче ӑс пухнӑ. Хӗсметре пулнӑ хыҫҫӑн Хусантах аспирантура пӗтерсе наукӑра ӗҫлеме пуҫланӑ. 1980-мӗш ҫулта Чӑваш Ене таврӑнса ял хуҫалӑх институтӗнче ӗҫлеме тытӑннӑ. Доцент, зооинженери факультечӗн деканӗ, вӗрентӳ енӗпе ӗҫлекен проректор, унтан 21 ҫул ректор пулса тӑрӑшнӑ. Ҫӗнӗ корпуспа факультетсем уҫса институтран академи туса хунӑ. Николай Кириллович ӗҫлеме пуҫласассӑн эпӗ ун чухне ял хуҫалӑх министерствинче министр ҫумӗ пулса ӗҫлеп. Пӗрремӗш кунтанпах эпир унпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Пӗтӗм студентсем практикӑна чи лайӑх хуҫалӑхсене кайса вӗренсе паллӑ ҫынсем пулчӗҫ. Вӗсен хушшинче паян калама пулать, фермерсем те пур, чаплӑ специалистсем те пур, хуҫалӑх руководителӗсем те пур, ӑсчахсем, ученӑйсем. Николай Кириллов ертсе пынипе хӗрӗхе яхӑн ҫын наука кандидачӗпе доктор диссертацийӗсене хӳтӗленӗ. Хӑй вӑл 320 ӑслӑлӑх ӗҫӗпе 36 монографи ҫырнӑ. Наукӑра пухса пынӑ паха пӗлӗвӗ ҫине тайӑнса Чӑваш Ен аталанӑвӗнче вӑй хунӑ. Республикӑн ял хуҫалӑх кӑтартӑвӗсене ҫӗнӗ шая ҫӗклеме пулӑшнӑ. Эпӗ чӑваш телевиденинче 17 ҫул ӗҫлерӗм. Вӗсенчен 13 ҫулне алран кайми кӑларӑм. Ертсе пытӑм хамӑн автор программине. Ял хуҫалӑхӗпе ҫыхӑннине Николай Кирилловича илес пулсассӑн, вӑл ҫав тӳрӗ эфирсенче районсене тухса ҫӳресессӗн те эпир унпа интервью ҫавӑн пек чылай хатӗрлерӗмӗр. Николай Кирилловичпа хуть те кӑҫан, хуть те мӗн ҫинчен калаҫсассӑн та питӗ интереслӗ хуравсем илетӗн. Ҫав таранччен эрудициллӗ, питӗ пысӑк пӗлӳллӗ ҫын, ҫав вӑхӑтрах питӗ, мӗнле каламалла, лӑпкӑ, чӑн чӑваш, сӑпайлӑ, калама ҫук питӗ ҫав пек кӑмӑллӑ чӑваш, пысӑк чӑваш. Ял хуҫалӑх наукисен аталанӑвӗнче пысӑк тӳпе хывнӑ ӑсчах чылай сумлӑ наградӑпа хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Халӗ вӑл 75 ҫулта пулсан та алӑ усса лараймасть. Николай Кириллович агропромышленноҫ ветеранӗсем йӗркелекен ӗҫ-пуҫа хутшӑнать. Ҫавӑн пекех Чӑваш патшалӑх аграри университечӗн академи пурнӑҫӗнче аспирантсемпе докторсене хатӗрлес ӗҫре хастар. Ҫынсем сана паян та мӗне те пулин тума пултаран тесе шанаҫҫӗ пулсассӑн, пурӑнма та хаваслӑрах, тата ӗҫне тума та сӑваплӑ япала. Ҫавӑнпа та ӗҫрен нихӑҫан та пӑрӑнса каймалла мар. Тата мӗн чул вӑй-хал, мӗн чул ӑс-тӑн ҫитет, ҫав ӗҫсене туса пымалла. Еплерех те тепӗр ҫӗре кӗрсе кайсан унтан тухма та йывӑр пулать хӑш чухне. Ҫавӑнпа та пулнӑ пур, пулатпӑр тесе калани питӗ вырӑнлӑ япала. Халӑх пурнӑҫӗпе кӑсӑкланса тӑван тӑрӑха аталантарас тӗлӗшпе ырми-канми вӑй хуракан хисеплӗ ӑсчаха эпир те ҫавра ҫулпа саламласа ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Игорь Ульянов.